Ces affranchis m'endièrent les voix. Je souhaitais son lit, dans la seule pensée de vous laisser au trône où je serais placée. Je fléchis mon orgueil. J'allais prier Pallas. Son maître, chaque jour caressé dans mes bras, prit insensiblement dans les yeux de sa nièce l'amour où je voulais amener sa tendresse. Mais ce lien du sang qui nous joignait tous deux écartait Claudius d'un lit incestueux. Il n'osait épouser la fille de son frère. Le Sénat fut séduit. Une loi moins sévère mit Claude dans mon lit, et Rome à mes genoux. C'était beaucoup pour moi. Ce n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes pas entrer dans sa famille. Je vous nommais son gendre et vous donnais sa fille. Silanus qu'il aimait s'en vit abandonné et marqua de son sang ce jour infortuné. Ce n'était rien encore. Eussiez-vous pu prétendre qu'un jour Claude à son fils dût préférer son gendre? De ce même Pallas, j'implorais le secours. Claude vous adopta, vaincu par ses discours, vous appela Néron, et du pouvoir suprême voulut avant le temps vous faire part lui-même. C'est alors que chacun, rappelant le passé, découvrit mon dessein, déjà trop avancé. Que de Britannicus la disgrâce future des amis de son père excita le murmure. Mes promesses aux uns éblouirent les yeux. L'exil me délivra des plus séditieux. De Claude, en même temps épuisant les richesses, ma main sous votre nom répandait ses largesses. Les spectacles, les dons, invincibles appâts vous attiraient les cœurs du peuple et des soldats, qui d'ailleurs, réveillant leur tendresse première, favorisaient en vous Germanicus, mon père. Cependant, Claudius penchait vers son déclin. Ses yeux longtemps fermés s'ouvrirent à la fin, il connut son erreur. Occupé de sa crainte, il laissa pour son fils échapper quelques plaintes et voulut, mais trop tard, rassembler ses amis. Ses gardes, son palais, son lit m'étaient soumis. Je lui laissais sans fruit consumer sa tendresse. De ses derniers soupirs, je me rendis maîtresse, mes soins en apparence, épargnant ses douleurs, de son fils, en mourant, lui cachèrent les pleurs. Il mourut. 1000 bruits en courent à ma honte, et j'arrêtais de sa mort la nouvelle trop prompte. Et tandis que Burrus allait secrètement de l'armée en vos mains exiger le serment, que vous marchiez au camp conduit sous mes auspices, dans Rome les autels fumaient de sacrifices. Par mes ordres trompeurs, tout le peuple excité du prince déjà mort demandait la santé. Enfin, des légions, l'entière obéissance, ayant de votre amour empire appris la puissance, on vit Claude. Et le peuple étonné de son sort apprit en même temps votre règne et sa mort. C'est le sincère aveu que je voulais vous faire. Voilà tous mes forfaits. En voici le salaire. Du fruit de tant de soins, à peine jouissant, en avez-vous 6 mois paru reconnaissant. Que lassé d'un respect qui vous gênait peut-être, vous avez affecté de ne plus me connaître. J'ai vu Burrus, Sénèque, aigrissant vos soupçons de l'infidélité, vous tracer des leçons. Et lorsque vos mépris excitant mes murmures, je vous ai demandé raison de tant d'injures. Seul recours d'un ingrat qui se voit confondu. Par de nouveaux affronts, vous m'avez répondu. Aujourd'hui, je promets Junie à votre frère. Ils se flattent tous deux du choix de votre mère. Que faites-vous? Junie, enlevée à la cour, devient en une nuit l'objet de votre amour. Je vois de votre cœur Octavie effacée, prête à sortir du lit où je l'avais placée. Je vois Pallas banni, votre frère arrêté. Vous attentez enfin jusqu'à ma liberté. Burrus ose sur moi porter ses mains hardies.
Et lorsque convaincu de tant de perfidie, vous ne deviez me voir que pour les expier, c'est vous qui m'ordonnez de me justifier. Je me souviens toujours que je vous dois l'Empire. Et sans vous fatiguer du soin de le redire, votre bonté, madame, avec tranquillité, pouvait se reposer sur ma fidélité. Aussi bien ces soupçons, ces plaintes assidues ont fait croire à tous ceux qui les ont entendus que jadis, j'ose ici vous le dire entre nous, vous n'habillez sous mon nom travailler que pour vous. Tant d'honneur, disait-il, et tant de déférence, ce sont de ces bienfaits de faible récompense. Quel crime a donc commis ce fils tant condamné? Est-ce pour obéir qu'elle l'a couronné? N'est-il de son pouvoir que le dépositaire? Donc si jusque-là j'avais pu vous complaire, je n'eusse pris plaisir, madame, à vous céder ce pouvoir que vos cris semblaient redemander. Mais Rome veut un maître, et non une maîtresse. Vous entendiez les bruits qu'excitait ma faiblesse. Le Sénat, chaque jour, et le peuple irrité de souillir par ma voix dicter vos volontés, publiait qu'en mourant Claude, avec sa puissance, m'avait encore laissé sa simple obéissance. Vous avez vu 100 fois nos soldats en courroux porter en murmurant leurs aigles devant vous. Honteux de rabaisser par cet indigne usage les héros, dont encore elles portent l'image. Tout autre se serait rendu à leur discours. Mais si vous ne régnez, vous vous plaignez toujours. Avec Britannicus contre moi réunis, vous les fortifiez du parti de Junie, et la main de Pallas trame tous ces complots, et lorsque malgré moi j'assure mon repos, on vous voit de colère et de haine animés. Vous voulez présenter mon rival à l'armée, déjà jusqu'aux camps, le pion accouru. Moi le faire empereur, ingrat. L'avez-vous cru? Quel serait mon dessein? Qu'aurais-je pu prétendre? Quels honneurs dans sa cour? Quel rang pourrais-je attendre? Ah, si sous votre empire on ne m'épargne pas, si mes accusateurs observent tous mes pas, si de leur empereur ils poursuivent la mer, que ferais-je au milieu d'une cour étrangère? Ils me reprocheraient non des cuiries impuissants, des desseins étouffés aussitôt que naissants, mais des crimes pour vous commis, à votre vue, et dont je ne serais que trop tôt convaincue. Vous ne me trompez point, je vois tous vos détours. Vous êtes un ingrat, vous le fûtes toujours. Dès vos plus jeunes ans, mes soins et mes tendresses n'ont arraché de vous que de feintes caresses. Rien ne vous a pu vaincre. Et votre dureté aurait dû dans son cours arrêter ma bonté. Que je suis malheureuse. Et par quelle infortune faut-il que tous mes soins me rendent importune? Je n'ai qu'un fils. Ô ciel qui m'entends aujourd'hui, t'ai-je fait quelques vœux qui ne fussent pour lui? Remords, crainte, péril, rien ne m'a retenu. J'ai vaincu ses mépris. J'ai détourné ma vue des malheurs qui dès lors me furent annoncés. J'ai fait ce que j'ai pu. Vous régnez. C'est assez. Avec ma liberté que vous m'avez ravie, si vous le souhaitez, prenez encore ma vie, pourvu que par ma mort, tout le peuple irrité ne vous ravisse point, ce qui m'a tant coûté. Eh bien donc, prononcez, que voulez-vous qu'on fasse? De mes accusateurs, on punisse l'audace. Que de Britannicus on calme le courroux, que Junie, à son choix, puisse prendre un époux, qu'ils soient libres tous deux, et que Pallas demeure. Que vous me permettiez de vous voir à toute heure, que ce même Burrus qui nous vient écouter, à votre porte enfin n'ose plus m'arrêter. Oui, madame.